Ya elah, nenek-nenek. Ungkep bukan pada dibenahin, ribet banget di dalam. Melekep banget panasnya ini. Gak sampai beras, beras sekarang 8.000. Pasir mulu beras. Gue bingung ini nenek-nenek. Rumah. Emang banda tinggal atu-atunya radio ini kali mah. Panas-panas begini sambil dengerin radio enak kali ini. Enak kali ini. Aduh. Gerah banget, lengkap banget. Lu banyak pohonan sekarang udah pada apa ini di sini jualan. Kalau begini kan enak ini kayak gampang. Tor, Tor. Apa sih, Pak? Bujuk buset teriak-teriak baik. Gua kan lagi main ini. Aduh. Gampang dikit. Dari mah enak. Aduh. Resep banget itu radio yang punya atu-atu ini juga. Boleh ngutang nih radio. Nah, enakan ini dikit. Duh, zaman sekarang mah penyakit ada-ada baik. Si Karlina, penyakit si Karlina yang orang boleh keluar itu, orang boleh salaman, sholat di masjid orang boleh. Zaman dulu penyakit budi, kebadi, paling mah giduh. Ya, kalau begini bagaimana? Ini pemasukan ini orang mau minta air pisan. Aduh. Ambil tiduran kali mah. Enak juga lo. Ah, elah, copot lagi baik. Tong. Bapak lu ada ora? Ah, Bapak lu. Siapa? Bapak lu ada ora? Yang berobat. Ada. Panggilin. Apa ya? Kabarin lagi. Ya udah. Redong, redong. Apa? Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa itu? Pak, mau mintakan air ini. Ya. Masuk, masuk. Gelombang yang datang melintang Ngapa ini? Hah? Enak banget, perut. Enak banget perut. Berapa hari ini ya? Udah 3 hari, Pak. Ini 3 hari. Baik. Asal habis maghrib juga pala katanya muter baik. Palanya. Itu kemarin pengen mintakan air. Hah, ini mah. Engkongnya main. Engkongnya main. Engkongnya main ini mah. Ntar gue sembuhin ini mah. Engkongnya main ini mah. Oh. Udah bawa bikinin air dah. Bawa bikin air nih. Udah. Lu saja main ya. Dia lagi dipindah air, di dalam lu ngambilin air. Di sini dukungnya. Emang kita nanya sama orang-orang emang di sini doang yang paling manjur. Ini sakit banget perut, Mas. Emang udah madang dari pagi bagaimana udah sakit. Makanya kalau udah sembuh mau madang. Ya banyakin. Ya mau main air. Tadi gue sore sembuh di rumah. Ini mah kong lu. Kong lu main jadi lalu nih mau dicucuk dan mah maka mau di parah-parahin, mau bersihin. Ngkong mana? Emang lu bener? Kuburan Kong Lor di pernah dikorenin. Engkong mana? Emang dari mak lu? Masih ada. Masih Lah, engkong. Oh, iya.